ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯃꯛꯇꯗ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯑꯅꯤ ꯂꯣꯟꯕꯒꯤ ꯇ꯭ꯔꯦꯟꯗꯤꯡ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯌꯨꯅꯤꯁꯟ ꯂꯥꯏꯈꯨꯔꯥꯝ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯁꯥꯒꯠꯇꯨꯅ ꯏꯖꯕꯅꯤ, ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯖꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯛꯂꯒꯦ, ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯉꯔꯥꯡꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯂꯥꯏꯍꯧ ꯈꯔ ꯍꯧꯋꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯀꯦꯊꯕꯤꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯆꯥꯗꯤ ꯍꯟꯅꯒ ꯌꯦꯡꯕꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯣꯈꯥꯏꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯅ ꯆꯝꯐꯨꯠ ꯈꯔ ꯌꯥꯎꯕ ꯇꯦꯡꯀꯣꯠ ꯑꯗꯨꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯉꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏ, "ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ, ꯆꯝꯐꯨꯠꯁꯦ ꯈꯔ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯥꯁꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯥꯅꯕ." ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯋꯥ ꯈꯨꯝꯂꯛꯇꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯅ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯐꯝꯊꯔꯒ ꯆꯝꯐꯨꯠꯇꯨ ꯏꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ꯫ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯁꯨ ꯈꯔ ꯆꯥꯏ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯅ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤ꯫ ꯊꯣꯡꯖꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯣꯏꯆꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯎꯏ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯣꯏꯆꯥ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯂꯣꯏ꯫ ꯃꯊꯟꯇ ꯃꯆꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯖꯩ, "ꯁꯨꯝ ꯍꯦꯜꯂꯛꯇꯧꯔꯤꯗ ꯁꯤꯗꯤ, ꯁꯨꯝ ꯍꯦꯜꯂꯛꯑꯦꯕ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯅꯤꯡꯗꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯨꯔꯨ ꯅꯩꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦꯕ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯖꯟꯇ꯭ꯔꯁꯤꯕꯨ ꯏꯋꯣꯟ ꯑꯃ ꯑꯣꯟꯅꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣ? ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯇꯧꯔꯤꯗ꯫ ꯉꯔꯥꯡꯁꯨꯅꯤ ꯃꯄꯥꯗꯒꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯄꯝꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯊꯥꯡꯖꯤꯟꯈꯤꯕꯗꯣ ꯈꯣꯏꯗꯧꯕꯁꯦ ꯕꯤꯔꯤ ꯍꯦꯛ ꯇꯤꯠꯂꯤꯗ꯫ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯑꯩꯗꯒꯤ ꯑꯣꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯁꯦ ꯏꯌꯥ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯒ ꯏꯃꯥꯗ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯒꯦ." ꯃꯃꯥꯏ ꯐꯦꯠ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯈꯤ꯫ ꯃꯐꯤ ꯁꯠ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯃꯐꯤ ꯍꯣꯡꯕꯤ꯫ ꯀꯦꯊꯕꯤꯅ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ, "ꯏꯃꯧ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯏꯃꯥꯅ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯦ, ꯆꯥꯔꯒꯦꯔ ꯅꯪꯕꯣ? ꯑꯁꯨꯛ ꯈꯣꯏꯗꯧ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯤ ꯀꯥꯟꯅꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯆꯥꯛꯅꯣꯗ ꯏꯃꯥ? ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯏꯄꯥꯝꯗ ꯆꯠꯇꯧꯔꯤ." "ꯅꯄꯥꯝꯗ ꯍꯥꯏꯕ?" "ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯃꯧ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯇꯠꯅꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯄꯥꯝꯗ ꯆꯪꯕ ꯐꯠꯇꯦ. ꯍꯌꯦꯡꯂ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯂꯨꯗꯅ." "ꯍꯣ ꯀꯩꯅꯣ? ꯇꯠꯅꯩ ꯇꯠꯅꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ? ꯏꯃꯥꯒꯤꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯎꯅꯕ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯆꯠꯂꯣ, ꯑꯩ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯀꯦ." "ꯐꯠꯇꯦ ꯇꯧꯍꯩꯗꯦ ꯍꯥꯏ ꯋꯥꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ. ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯖꯅ ꯆꯠꯂꯣ." "ꯑꯁ, ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ. ꯈꯣꯏꯗꯧꯁꯦ ꯁꯨꯝ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯗꯧꯔꯤ. ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯏꯃꯥ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯙꯛ ꯄꯝꯈꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯅꯦꯝꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ, "ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯅꯔꯦ. ꯍꯤꯡꯃꯤꯟꯅꯕ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ. ꯀꯔꯤꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯨꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯈꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤ. ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯈꯤꯕꯗꯥꯏꯅꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ. ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯔꯝꯕ ꯂꯤꯆꯠ ꯆꯠꯂꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯅꯃꯤꯠꯇ ꯊꯤꯠꯅ ꯌꯦꯡꯉꯣ. ꯍꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯃꯤꯠ ꯅꯥꯔꯦ." "ꯍꯥꯏ, ꯐꯅ ꯈꯜꯂꯨ, ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯅ ꯎꯅꯤ." "ꯀꯔꯤ? ꯏꯃꯥꯒꯤꯁꯦ ꯑꯩ ꯄꯨꯛ ꯐꯠꯇꯦ ꯑꯁꯤꯅꯤꯅꯦ? ꯏꯃꯥ, ꯅꯇꯤꯟ ꯑꯗꯨ ꯌꯣꯠꯊꯔꯒ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯉꯨ. ꯅꯃꯧ ꯑꯩꯒꯨꯝ ꯐꯕꯗꯤ ꯑꯅꯤ ꯁꯨꯅ ꯐꯪꯂꯣꯏ. ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯆꯦꯠ ꯇꯥꯅꯕ ꯊꯕꯛ ꯀꯅꯥꯅ ꯇꯧꯏ? ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯒꯤ ꯁꯨꯡꯍꯦꯟ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗꯅ. ꯃꯅꯥꯛꯁꯤꯗ ꯁꯨꯔꯨ ꯅꯩꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯃꯁꯤꯁꯨꯅꯤ. ꯅꯨꯄꯥ ꯁꯨꯝꯕꯕꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯍꯩꯈ꯭ꯔꯦꯗ. ꯑꯁꯨꯝꯅꯒ ꯍꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯪꯗ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯦꯛ ꯃꯪꯂꯨꯗꯦ. ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯅꯥꯛꯇꯒꯤ ꯊꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ. ꯍꯩ, ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩ. ꯂꯥꯏꯔ ꯃꯆꯥꯁꯨ ꯃꯍꯩ ꯖꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯗꯤ ꯂꯥꯏꯗꯦꯀꯣ. ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕꯅ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯦ." ꯃꯃꯥꯏ ꯐꯦꯠ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯀꯦꯊꯕꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯀꯅꯥꯅ ꯆꯨꯝꯕ, ꯀꯅꯥꯅ ꯂꯥꯜꯂꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯩꯖꯔꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ, "ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯕꯩꯅꯣ ꯂꯥꯎꯅꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯨꯅ?" "ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯆꯠꯀꯅꯤꯌꯦ. ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯇꯠꯅꯩ, ꯐꯠꯇꯦ, ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ." "ꯏꯃꯥ, ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗꯗꯤ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯑꯩꯅ ꯂꯦꯞꯂꯨꯕꯗꯨꯅ ꯏꯁꯥꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯈꯟꯈꯤ. ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯝꯖꯥꯎꯗ ꯆꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯎꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤ ꯊꯤꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯗ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯗ ꯐꯥꯎꯗꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯥ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯁꯦ
ꯊꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯝꯖꯥꯎꯗ ꯆꯠꯄ ꯑꯩ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯅ ꯂꯥꯟꯕꯅꯤ, ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯅ ꯂꯥꯟꯕꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯊꯣꯏꯆꯥ ꯃꯄꯥꯝ ꯌꯧꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯐꯝꯂꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯆꯥꯅ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ, ꯏꯃꯥ, ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯗꯧꯔꯤ꯫ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩ ꯂꯩꯕ ꯁꯨꯝ ꯇꯜꯂꯛꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯀꯕꯣꯛ ꯂꯩꯅ, ꯍꯩ, ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ? ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯁꯦꯜ ꯆꯪꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯖꯟꯇ꯭ꯔꯒ ꯁꯤꯍꯜꯂꯒ ꯅꯪꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯕ ꯇꯜꯂꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ? ꯑꯣꯟꯅ ꯇꯩꯅꯕ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯨ꯫ ꯅꯠꯇꯦ, ꯖꯟꯇ꯭ꯔꯗꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯗ ꯁꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪ ꯁꯤꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯤꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ? ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯁꯤꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯅꯍꯥꯟ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯃ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯈꯔ ꯄꯤꯊꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯉꯥꯎꯔꯤꯉꯩ ꯇꯥꯂꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯣ, ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯗꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯀꯩꯅꯣ? ꯌꯥꯔꯦ, ꯑꯗꯨ ꯃꯉꯥꯏꯗꯅ꯫ ꯌꯦꯡꯉꯨꯌꯦ, ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯊꯤꯕ, ꯁꯥꯎꯕ, ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯗꯣ ꯁꯨꯡꯎ ꯎꯅꯤꯡꯗꯕ, ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯤꯁꯨꯝ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯀꯠꯇꯨꯅ, ꯏꯁ, ꯏꯃꯥꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯕꯅꯦ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕꯗꯣ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯧꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯪꯗꯕꯅꯣ? ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯃꯁꯛꯄꯨ ꯎꯅꯤꯡꯗꯕꯅꯣ? ꯍꯣ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯖꯟꯇ꯭ꯔꯗꯣ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯦꯛ ꯁꯤꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯗ ꯁꯔꯨ ꯅꯩꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯄꯗꯁꯨ ꯄꯝꯗꯨꯅ ꯊꯥꯡꯗꯣꯛꯀꯅꯤ, ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯕꯗꯁꯨ ꯄꯝꯗꯨꯅ ꯊꯥꯡꯖꯤꯅꯤ, ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯕꯤꯅꯤ, ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯏꯄꯦꯝꯃ, ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤꯗ ꯏꯃꯥ꯫ ꯌꯦꯡꯍꯩꯕ ꯖꯥꯠ ꯍꯧꯖꯤꯛ꯫ ꯈꯣꯏꯗꯧ ꯑꯁꯦ ꯊꯤꯠꯃꯟꯗꯅꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤ꯫ ꯁꯤꯕꯨ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯃꯥ? ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯑꯣꯟ ꯑꯣꯟꯅꯕꯒꯨꯝ꯫ ꯅꯠꯇꯦ, ꯆꯨꯝꯕꯨ ꯆꯨꯝꯂꯤꯕ꯭ꯔꯅꯦ? ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯃꯥ? ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯃꯥꯗ ꯑꯣꯏꯗ ꯄꯥꯗꯕ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯣ? ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ ꯃꯊꯥ ꯈꯔ ꯁꯥꯏ꯫ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯐꯖꯅ, ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯊꯥꯖꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯣꯟꯅ ꯇꯩꯅꯔꯕ? ꯏꯃꯥ, ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯁꯦ ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯕ ꯁꯨꯡꯉꯝ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯏꯊꯟꯇ ꯈꯣꯏꯗꯧ ꯑꯁꯦ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯆꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯣꯏꯁꯦ, ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯅꯃꯥ ꯑꯩ ꯆꯥꯎꯊ꯭ꯔꯣꯛ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯩꯔꯤꯅ꯫ ꯑꯩ ꯇꯧꯒꯦ, ꯏꯃꯥ ꯇꯧꯒꯦ, ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯩꯊꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯍꯥꯟꯅꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯜꯂꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯏꯃꯥ꯫ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯅꯧꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃ, ꯅꯣꯡꯃꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤ ꯂꯣꯟꯕꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯑꯁꯦ ꯍꯦꯛ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯤꯅ ꯊꯤꯅ ꯉꯥꯡꯒꯦꯔꯥ ꯆꯩꯒꯦꯔꯥ ꯃꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯧꯕꯤꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯥ, ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯃ ꯄꯥꯜꯂꯨꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯏꯆꯦꯒ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯕ, ꯏꯆꯦꯒ ꯍꯦꯛ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯆꯠꯊꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯦ ꯂꯩꯇꯥꯅ ꯂꯩꯕ ꯁꯨꯝ ꯉꯝꯂꯛꯇꯦ꯫ ꯈꯥꯡꯕꯗ ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯏ, ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯆꯥꯛꯅ ꯈꯥꯡꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯆꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ, ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩ ꯀꯅꯥꯒꯤꯁꯨ ꯑꯣꯏꯍꯟꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ, ꯑꯩꯇꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯂꯦ ꯏꯃꯥ꯫ ꯁꯤꯅꯤꯅꯦꯍꯦ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ, ꯀꯣꯟꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯁꯤꯡꯉꯤꯅꯦ꯫ ꯀꯣꯟꯅ ꯁꯤꯡꯕ ꯑꯁꯤꯃꯗꯤ ꯁꯨꯡꯀꯥꯟ ꯍꯦꯛ ꯀꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ, ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯔꯤ, ꯏꯆꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯔꯤꯌꯦ꯫ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯣ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯕꯨ ꯅꯪꯇꯒꯤ ꯅꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯍꯟꯒꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯁꯣꯏꯅꯨꯀꯣ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯃꯗꯤ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯁꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯟ, ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯃꯥ ꯇꯧꯒꯦ, ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯐꯅꯕ ꯏꯃꯥ ꯇꯧꯒꯦ꯫ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯀꯟꯅ ꯋꯥ ꯈꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯕꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ꯫ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯔꯤꯛꯊꯥ ꯃꯆꯦꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯃꯆꯦꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯥꯛꯇꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯊꯥꯔꯤꯛꯊꯥ ꯃꯆꯦꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯐꯝꯂꯤ꯫ ꯃꯆꯦꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ, ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯆꯦ? ꯀꯔꯤ ꯑꯔꯨꯕ ꯋꯥ ꯂꯩꯕꯩꯅꯣ? ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯥꯛꯇꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕ? ꯊꯥꯔꯤꯛꯊꯥ, ꯏꯆꯦꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯐꯝ ꯆꯥꯐꯝ ꯇꯨꯝꯐꯝꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩ꯫ ꯍꯩꯃꯥ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯅ ꯁꯦꯕꯥꯒ ꯇꯧꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯦꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯍꯥꯏꯕ? ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯨꯅꯤꯡꯂꯛꯏꯔꯣ? ꯑꯍꯨꯝꯒ ꯂꯣꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯈꯔ ꯐꯔꯛ ꯇꯥꯅꯤꯍꯦ ꯏꯆꯦ ꯅꯪꯁꯨ꯫ ꯑꯅꯤꯁꯤꯅ ꯄꯦꯟꯊꯣꯛꯑꯣ꯫ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯣꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯇꯨ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯃꯧ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯎꯅꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯣꯝꯊꯣꯛꯅꯕ, ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯅꯕ, ꯍꯦꯟꯖꯤꯟ ꯌꯥꯅꯗꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯏꯁ, ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ? ꯂꯝ ꯍꯦꯜꯂꯗꯤ ꯏꯆꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯋꯥꯔꯛꯎꯗ꯫ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯆꯦ, ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕꯗꯥꯏ, ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯀꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯅꯣ? ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯅꯣꯡꯂꯩꯁꯦ, ꯐꯠ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯎꯅꯕ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ꯫
mau atombi asina khara ma hel karam tawdoino haiba ije khangtre adunani nangbu shida laktaba yade haina kauriba tharik tha kamai tawdoino mi ije bo tharik tha ni irai laina khumlai karim khallunu se ije kaisu leiba wanati madu ai tawgi aina khallini ngasai aina yum sida changlakpada thoicha du mapalda leirami ai ngondaga kaurakti haidana ho haujiktinya mi mawong ama tawrabani ngangnaba saknaba amatta yadrabani Phareje, ai hekta tawgi ango. Asi haiduna, haugatuna thoi. Chakhum madomda, thoicha laiba uba duda ai. Thoicha, inom cha lai. Ayuki chakti karin chang thong labage ne. Thoicha, makhutna pairiba, ising thakpagi khojaya du, nakala duda dhak thammi. Aduga mamai laiduna, makhong thangba hawi, masida tharik thana amuka. Karin chang thong labage haibani ne nangbo. Idom cha lai ni ahau bin changoi di idom cha su khare cha ki ga haina tawbani thoicha ne khumlai ho kaino chakat amungang lai basibo kanagi chak thong bano ai khangde haima nangna chakhum da leiramba asida haibani ni aduk ayuk ki pung di a yoram lani haujik phawba chak thong drabadi karam kan da thong dawriba kaino da idom cha gi se aikhoi gi chakhum se pa na bala iro asumna hairakpa asida tharik tha sauningba ama phawri Heramo, kari wahai ne haibagi nangi haujiki dudia. Adudi khare helmandro. Ho ahe payam na sarbadi hai taba. Icham cham na chak thong labra hai na hangba sibo kayamuk yam na kai rabagi nya. Ho kai yam na kai ye. Lady ba missing asya. Pijariba ta ai na chak inchang ka muk thong ga da banate. Chaning ba mi na nya marai na thong jasani. A ai ngam de. Ibe ma wakal khara tauda. Nabuk jel phatabasya kari sukana dabani. Imung asida mawong amagi nungsit chitla haibase indomcha su khanglabani kaino indomcha gi se atamna na ingon de hekta wangang ba malida kari wakhalno ai sangde kanadona ama hairuso nakhoi ani bu nungsiba nakhoi ani bu nungshina na laiminaba mashini ne pamlibadi nati naje sina nangonda kari akai ba thabak tawrabagi thoichani illiba phiedo phatkanduna as yamna hinari dorida Chagat hengang ledana. Idom chabu yum masida kay dobula ino. Nathoga mata leitrabro. Asi haiduna phathoki. Tharik tha machilla duda murum sonduna lehawi. Sauning ba suphawi haijai. Mashi nguni masi. Makhoi gi michang da lepliba. Leiriba mi amane haibasya. Mahak na khangdraba maliba. Mi mayam na makhoi ani gi mayok da leiduna wangang na pa matamda. Aina phat chongthok na makhoi gi damak da khatnari bani haibanida. As Mashi kaino mayam na tawdawri yamasi. Thoicha makhong thangduna lai. Machegi ka aduda machegi manakta mapuroiba lairiba adu ui. Hena mahak sawbana loiri. Manak asida suru wa heng nairaga laiba ngame haiwanida. Haiko yamna haiko asuk yamna haiba sibu karino. Thongjilla duda leptuna kawi. Ho tabiri bro aduai duda kaidawrige. Thauri naga pullaga pharaga thamkhrabro. Ningthemsu Mamai lay thoktu ni yeng thori aduga khomme kaidorage ne nangbo kaidorage haibo namit chupa ama anabi du ki manakta suru nairaga dum leirage hairi bro hanna tu namta yeng la roidra baba ho na cha se khara mukta lautho la o ai phisuge ai tagi cha dogna ho yum masida icha si phawba ngai hakta sega dagi lauthok pinaba mi leite tawrisi imada haibe yada bro nangbo kaidoba imada haidoino nang mapa natro ha nang mapa natra baba Hoi lage phamungda thamlamo angangto ai lawrage ai hidakse amta pithaklamkhige masida thoicha manaktamna prap sangsilaga mapuroibagi makhudang aduda tapaiduna hai ho makhut panjabani karige amuk sebano law angang si lawru lawo angang aduda makhut thenduna nacha sina sida kaptuna leiri aduga nangna hanna yengdaba masibu mapa amagi sajatlo asumna asum tawraklabadi aide hairibasini ho lawrage yare Makhadarano. Makhoita chaw, ay yengge haini yengbani. Makhoita chaw na tawriba mawang matawasidi, ay lasing na pende. Amukay dawraba haiba kaino. Ichigi manakta numit chupa ama, makhoita chaw na adam suru nito na layriba dubu karigino. Karahen man droba. Nachi se narabani ne. Anabagi seba tawriba ni ay gisi. Is, mabu nariba. Ho naba natiye, nasin nariba ne. Matal loy na kang bajani magi. Ho nasin nariba, ho nasin naraga niya. Mana makhoita chaw phanaba mangonda pangthanaba
Magi lang na thunaba nangsi ma mathantagi oinaba haiduna tawriba. Masi mata makhoi ta chawbu khangbidabro. Nangna loina khangone. Kharasu phana khanba tamu. Ho khangi, ho aidi loina khangi. Luhongba kuidringai adudana saglon ama. Aduga haujikna saglon ama. Saglon pubani mahakse. Haujikna nangbu matagi mathantagi oinaba haiduna hotnaragliba. Sidabu kamaina ina tummina leithokpa ngamdoino. Nasinaraga nangbu phanabu hotnarine. Nangi wado taba amata yadri. Nangi tawgadaba thabagado madu oina taw. Angang sei laurage. Haiduna angang do pamduna ka adudagi thoki. Thoijana makhoido thitna haijai. Tu aigi wa mata mana tadeba. Karamba mantrano asuk yamna mayai chamba sibo. Aidagi oina bu hotnabra haibu pungja khudingi nupi sida oina lupkhreba. Nongmagi numit amani. Lay mahal machanupigi manakta ngasi lai. Lay mahal na machanupibu yengduna. Ichagi anaba hangbala ini imasi. Nahana lake tawbani. Hekta ngamdaba. Anaba ka phare daima. Anaba pharabadi phare da. Phare phare. Si imana niya nakhoina chanaba haiduna. Kari kari no purakpani. Hoi ma. Ado ngasidi chaka charaga hore nungthilda tapna haloko. Hoi hoi hoi. Ima. Nangdi nacha aigi naktasu toina lakte. Hai. Karamna hekta toina lakani. Nangsi haujikti sagai amada tillabani. Sagai amagi mau haibado oirabani. Aduna yamna lurabani. Ningthem susanglai. Mama uba aduda. Ima. Yam thazadani ima dila ina. Chaka charaga hankako ima. Ayingbye. Ima lakpasidi kari bizane. Lay mahalna. Karibu chane haibage. Araiba ama hekta charaga loiri. Ichagi manakta laktaba koire haina asum lakpani. Ahauba macha dawnima. Ayingbye. Ay kaithal macha phaukthoklaga nga ma leiraklage. Aduga thonglaga charase. Nang maroi mapang semlamo. Hoi. Imadi napi chabi yamna pamje haibadai. Adu oina leiraklage. Asi haiduna ningthem thoki. Ayingbina phanek ama mamada piduna hai. Ima. Phanek se hanamta hongdo. Aduga chakumda changlaga wari sarase. Hongdrabasu yaranida. Imana selaklibase. Ananba phaneka nate. Si kok hongo. Mahalakpa na halani. Lao chakumda. Lay mahal. Phanek aduma hongduna. Mama macha makhoy ani. Chakumda changi. Thoy chani hek ui. Mamit ani duna sangtrik yenglaga hai. Lai rabigi mamma lukrabise. Amugla imali. Kaino. Ngasi se aikhoy mana sida. Macha ay ginakta lakadabani. Aikhoy malakane haiba khangba sida. Thawoina mama se. Kauribu oiriniba. Patte da. Patte. Asuk yamna mabuk pattaba mi sibu karino. Chakumdaga changmina krini. Chaka pijadawriba mali. Lay mahal na hai. Kadai. Thanga maga kari kari no piro. Ima semlake. Yarani ima adum phamo ay tawgi. Asum phambado nungai roine nangbo. Kaishu tawre adum phamo. Aikhoy bungodi kamai tawre. Maya makhoy gi matung inlagane hazira chali. Ngasidi makhoy gi thabak su phamla chak chani haiye. Adum nganta na chatkre masu. Ima angang do thabak su ka hina suhan ganuko. Makhuta sel khara thokjanaba adu khara suraga loiri. Ima na so hairabani ni. Aduda mana yadriba. Nungtigi hekta thabak subado chatki. Asumna mama macha makhoy ani wari sanari. Ningthemsu nga layduna halai. Lay mahalna. Monthongna thokre dai bungo. Ngayon phamdi inang nang na layrima. Upu nga di ima chawa hinade haibaduda. Yaradri ngoima. Napi chabine. Kilo ani khare hele. Masaka siyam phajari. Hoi hoi. Yari yari. Adudi ima. Nga se ipachem dawrage. Taribra. Pukhamga thanga mukta maningda puthoro. Hoi. Puthok jarak lage. Maningda ningthem na nga semli. Ayingbina chapu mahi thagat pahaukri. Thoicha maningda layriba mapuroi bagi manakta. Sat changsilaga hai. Ho tabiri bro. Imado. Ngasi sida lakani haye. Chaka pijadoini. Imadi nga ni hena khara pamna chabani. Nga mukta laybiru soba. Ay thongge. Nachegi na masulai. Aina layrakliba nga se phaniyami. Sinadum punna chaminaraga loiri kaino. Imani so wari wataiga sanajasane. As amuk ngangmada lawdabase. Khoidaw si onthokna sawningkhre aidi. Ho aina haijai si tabidrabro. Imado ayuksida sida lakani haiba. Chaka pijaki tawbani. Nga amukta laybiru so haiba. Aina semliba sisu nga nine nangbo. Nangbu udrabra kaino. Sina punna chaminaraga loiri. Phana chawba ngani.
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯗꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯉꯥ ꯆꯥꯗꯦ. ꯁꯔꯦꯡ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯉꯥꯍꯩ. ꯑꯅꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯤꯔꯁꯨ. ꯉꯥꯒꯤ ꯉꯥ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯣ? ꯑꯦ, ꯃꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦ. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯗꯤ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯆꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ. ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯅ, ꯏꯅꯥꯎ, ꯏꯆꯦꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯣꯡꯂꯛꯂꯒꯦ. ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯏꯃꯥ ꯂꯥꯛꯂꯁꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯔꯁꯤ. ꯍꯣꯏ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯍꯩꯖꯕ ꯅꯠꯆꯗꯦ. 이ꯈꯨꯠꯅ ꯊꯣꯡꯖꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ 이마ꯕꯨ ꯄꯤꯖꯅꯤ. ꯍꯣꯏ, 이ꯈꯨꯠ ꯄꯥꯟꯖꯩꯌꯦ. ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨꯕꯨ ꯍꯣ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ. ꯏꯆꯦꯗꯤ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤꯗ. ꯑꯁ, ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ. ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧ, ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯗꯣ ꯂꯩꯕꯤꯔꯁꯨ. ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯝꯂꯅꯤ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯠ ꯆꯪꯈꯤ. ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯃꯍꯜꯁꯨ ꯇꯥꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ, ꯏꯅꯥꯎꯒꯤ ꯉꯥ ꯍꯩꯁꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯩꯕꯤꯔꯁꯨ. ꯑꯩ ꯁꯦꯝꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯇꯧꯍꯧꯔꯒꯦ. ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯗ? ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯔꯛꯂꯤꯕ ꯉꯥꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯅꯕ ꯉꯥ, ꯃꯕꯨꯛ ꯑꯁꯦ ꯐꯠꯇꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯗ? ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯔꯛꯂꯤꯕ ꯉꯥꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯅꯕ ꯉꯥꯅꯤ, ꯃꯕꯨꯛ ꯑꯁꯦ ꯐꯠꯇꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯃꯥꯒꯤꯁꯨ ꯃꯃꯥꯅ ꯆꯥꯒꯟꯕꯗꯣ ꯄꯤꯖꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯅꯤ. ꯁꯤ ꯆꯠꯄꯤꯔꯣ, ꯑꯩ ꯇꯧꯍꯧꯔꯒꯦ. ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯤ. ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯊꯧꯗꯣ ꯇꯧꯔꯨꯁꯣ. ꯑꯃꯨꯛ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯟꯅꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ. ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯂꯥꯛꯏ. ꯏꯅꯥꯎꯁꯦ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯗ ꯃꯤ ꯌꯦꯡꯗꯕꯅꯤ. ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯥꯡꯂꯛꯂꯗꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯩ ꯏꯀꯥꯏꯖꯩ. ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯝꯍꯦꯟꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯤ. ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯁꯨ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯗꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯪꯉꯤ. ꯂꯩꯃꯍꯜꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ, ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯍꯩꯅ ꯁꯤꯡꯅ ꯆꯠꯂꯨꯀꯣ. ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯆꯤꯟꯗꯥ ꯄꯥꯎꯗꯥꯅꯒꯅꯨ. ꯅꯪꯅ ꯑꯍꯜꯅꯤ, ꯅꯪꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯜꯂꯨ. ꯃꯥꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤ, ꯑꯐ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯣꯏꯅ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯅꯪꯅ ꯊꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨ. ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯟꯗꯦꯗ ꯏꯃꯥ. ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯁꯅꯤ. ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯏꯆꯥꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯝꯕ ꯐꯤꯕꯝꯗ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤ ꯋꯥꯏꯅꯦ. ꯑꯁ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯁꯤꯃ ꯑꯩ ꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯌꯦ. ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯅ ꯑꯩ ꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤ. ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯎ, ꯂꯥꯟꯗꯕ ꯇꯝꯃꯨ. ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯇꯧ. ꯋꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯒꯅꯨ. ꯅꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯐꯥꯊꯧꯀꯣ. ꯏꯃꯥ, ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯅꯤ. ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯊꯥ ꯄꯣꯠꯐꯝꯗ ꯊꯣꯛꯏ. ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏ, ꯏꯆꯦ, ꯍꯋꯥꯏꯗꯣ ꯀꯤꯂꯣ ꯃꯈꯥꯏ ꯑꯃꯒ ꯉꯥꯔꯤꯗꯣ ꯄꯋꯥ ꯑꯃꯇꯪꯒ ꯂꯧꯒꯦ. ꯍꯣꯏ, ꯑꯗꯣ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯊꯥ, ꯋꯥ ꯑꯃꯇꯕꯨ ꯍꯪꯒꯦ. ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯅꯣ ꯏꯆꯦ? ꯃꯤꯅꯗꯤ ꯍꯤ ꯑꯅꯤ ꯇꯣꯡꯕꯁꯤ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ, ꯃꯀ꯭ꯔꯥꯡ ꯁꯦꯒꯥꯏꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯩ. ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯅꯆꯦꯒꯤ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯡꯃꯇꯪꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯣꯡꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯕꯅꯤꯗꯣ. ꯐꯅꯕ ꯀꯣꯏꯔꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ. ꯍꯥꯟꯅꯗꯤ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯩ, ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯩ ꯀꯥꯏꯅ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯈꯤ. ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯈꯤꯗꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯕ ꯐꯤꯕꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯒꯦꯅꯦ? ꯏꯆꯦꯅ ꯍꯪꯂꯤꯕ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯪ ꯂꯥꯟꯅ ꯈꯟꯅꯨꯀꯣ. ꯁꯨꯝ ꯈꯪꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ. ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯊꯥꯁꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯂꯛꯃꯥꯡꯗ ꯆꯥꯡ ꯇꯥꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ. ꯏꯆꯦ, ꯅꯆꯤꯟ ꯊꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤ. ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯣ. ꯐꯩ, ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯩ. ꯃꯕꯨꯛ ꯃꯄꯥꯎꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯐꯔꯤꯕ. ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯁꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯍꯧꯗꯕꯗꯅꯦ, ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯦ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ, ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯒꯤꯔꯤ ꯍꯦꯛ ꯇꯛꯂꯗꯣꯏꯕ. ꯑꯍꯥꯎꯕꯗ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯁꯦꯠꯅꯤꯡꯕ ꯃꯅꯤꯡ ꯇꯧꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯩꯔꯤ. ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕꯨ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯐꯩꯗ. ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯆꯤꯜꯕꯨ ꯏꯆꯦ ꯀꯅꯥꯅ ꯃꯦꯟꯕ ꯉꯝꯕꯅꯣ? ꯃꯦꯟꯕ ꯉꯝꯄꯣꯠ ꯅꯠꯇꯦ. ꯃꯤꯅ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯋꯥꯁꯤꯗꯤ ꯏꯆꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯏꯊꯨꯟꯗ ꯐꯥꯎ ꯍꯥꯞꯇꯦ. ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯊꯥꯛꯂꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯏꯉꯛ ꯑꯁꯤ ꯊꯦꯛꯀꯠꯂꯒ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯨꯝꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨꯇꯅꯤ. ꯍꯣ, ꯐꯩꯌꯦ. ꯅꯣꯏꯅ ꯆꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯅꯥ ꯀꯩꯔꯥꯛꯁꯨ ꯈꯨꯜꯂꯤꯗꯣ. ꯐꯩ, ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯒꯅꯤꯗ. ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯅꯒ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯔꯗꯅ. ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯆꯦ? ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯍꯥꯝꯂꯒ ꯆꯥꯔꯒꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯏꯆꯦꯅ ꯂꯩꯔꯤꯗꯣ. ꯍꯣꯏ, ꯐꯩ. ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯊꯥ, ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕ ꯑꯗꯨꯃ ꯁꯨꯡꯄꯥꯝ ꯍꯦꯛ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯦ. ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯕꯨ ꯀꯔꯤꯗ ꯐꯖꯔꯤꯒꯦ? ꯏꯆꯥ ꯏꯁꯨꯗꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯣꯏꯌꯨ. ꯏꯆꯥ ꯏꯁꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯀꯗꯕꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ. ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯋꯥꯇꯥꯗꯨꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣꯗ? ꯀꯩꯅꯣꯃ ꯇꯧꯏꯗ. ꯁꯨꯝ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ. ꯄꯥꯝꯖꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ. ꯃꯤꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤꯗ ꯏꯆꯦ. ꯁꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯌꯥꯅꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ. ꯏꯃꯨꯡꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤ. ꯍꯣ, ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤ ꯂꯣꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤ ꯂꯣꯟꯕꯗ ꯁꯧꯒꯠꯄ. ꯃꯗꯣ
Haijabagi wani Tharik Tha. Makhoi anido mathamoi manungdadi sungnung hek nungairamoi. Nungsiba haibasidi amakhaktani. Adusu aitagi oiningba. Nangsu amukta khalluni. Nungsibabu hekta yanaba yabro. Asumna hairakpa asida Tharik Tha sauningbana loire. Hoi khoidi karisu khande. Hena du mathoi haplibani. Mina taunaba thabak ngakta khanduna taudun leiraga kari kanagani. Ai khoidi nya. Mayamdagi to khaitaba pami. Mina taunadaba thabak ngaktani khanduna ai khoina taudoribasi. Sidawba mapokni. Mingjat urong amadi khilambana phaidana. Mini hekta ngamnaba thabak nate ko iche masya. Ho afaba thabak tu oidi maphaiye. Adusu natabanina awuba mi singnadi phajana amata wa hainadredo. Aduda sum nungaitaba. Phangdabagi kalaktuna haijabani. Nupa amana nupi ani lolaga kaidawragi. Aikhoigi icha imaudi yamna nungaina leiri. Machilado paithoptuna mamai leiduna makhong thangi. Mashida lawai kaiwai hairi. Haima Tharik Tha. Nangi hawai ga ngari ga haiba adudi hawai si olenya. Ho pamjadre leijaroi nangondagi amata. Chomdring chatki. Ho leibinu nangonda leibiyo haina haikidi ai. Tas kamdawiya. Kalak hekpian kai haikredana. Kari thu haiduna tawja sarino. Yengningdabana. Nupa amana nupi ani lolaga kari da phasarige is. Adugasu kari su khande ka kaidana. Adubudi nasada thoglaga khangadabani. Mi machagi apikpa wakhala. Kaidonungdadi afaba oiroihe. Numidangni. Imung aduda ayingbiga thoichaga hekta masam phoinari. Thoichana. Nang tanadi helaloi. Nangumbi amana ai bai to shitaba yabra. Hai kaidabi. Yum se thadok tuna chatpikhronya. Mafam ashida leibirano. Is nang nai bai da tanba ngamgadro. Angang ne haiduna sum yengbibani. Asum hinjilaklabadi yade haiba ama khangandaba yaroidoi. Angang amu aibagi tumina leitenya. Aduk yamna nabuk phattaba. Puk phatriba asidi iche ne iche. Iche na khanba wakhal pumnamak nabbe ma aina loina khangba jani. Kethabina mamong nupi anina khatnariba ado khamnaba kanna hotnai. Ningthem su janglai. Ahanbada wahaina oina makhoi anina khatnaribado toknaba wahai. Adubu makhoi ani tokte. Sauningba ama phauna thoichagi makhut aduda tapaiduna kanna chingthoi. Aduga makhubak aduna makhajai aduda set thajilli. Aduga hai. Nakhoi busaro sallo ha. Karigino asuk yamna wakhal tadaba. Nongmata imung asi ingna leitri. Asumna sum leiraga imung asi karamna chakhatpa ngamgani. Thoicha hena sawi mamit aduna khana yenglaga. Aigi maida khutharaba khangli. Ai ngasidi mayek sengna khangli. Nakhoina kanabune hena lun lawba. Kanabune hena lumna khanba haibado. Ai ngasidi mayek sengna khangli. Adubu ai tumina khanglei thokroi. Ngasi nangna igi maida tharibu khupak asigi lamanchu aina khumdana to oi. Mamittuna macheda yengduna makha tari. Masi pumnamakse. Hey, minnai macha. Nangna thokan mangaktani. Nangna yum masida sara naiduna leibadagi thoklibani. Ikaidabi chatpikro. Yum masida nang leibirano chatpikro. Ningthemna. Hey, nang yamna helbani. Phatribana bukchelado phanaba hana hono. Natrabadi nang yum masida leiba phangloi khango. Is kari haiba. Aibu yum masida leiba phangloi haiba. Talo ne. Ngamladi aibu talo. Ayum masigi mongni. Yum masigi yumburembini. Yum masida aigi hakchawna lei. Haujik aina wayel sangda chatlaga wakatlabadi nakhoi pomnamak kaisum sangdat napunchi chupa leigani khango. Kethabina. Hai, nang yamni hele. Kaidauge nabuk jeldo khara supo. Ai khoi sibu kanano. Aidi kanano dudi. Aibu sana potlo. Hairibasini. Ichi amade aigi marakta kanana achumana haibada thidokadabani. Yum masida mau amatagi hena leibi yaroi. Kanagi mau ani hairibasini aina. Asumna hairamduna magi kada changki. Kethabina. Unthokpanida masya. Karam haina mawu ngangnarasige. Ima, haujikna chana tawgadaba sibu karino. Ibongo, haukiba matamda. Ima ichana aranba khongthang amada thanglubadagini. Kari tawgadabagi haibado ima ichakupna khanaba tai. Ima wibema, nangsu nangi kada changlaga pothazararo. Ima usidi karisu khallano. Ima khoi leiri. Aying bitumin changki. Tanja asida mapaldagi Tharik Thana kanna kauri. Ichea! Hoi ichea! Kadaida leige ichea! Hoi ichea! Kethabina. Haima. Asina muk tanja asida kadomdagino. Numidang asida.
Ho taiye, somda leye. Kari lairabage numidang asida. Tharikta sakpam amada changlei. Magi matau ubada Kethabina amukka hangi. Kaidorage nangbo, miga khana chainarubro. Numidang asida nathantaro, ibungo yaurakbra. Iche, ayamna kapningi, ay kaptawda ngaire. Kari tawrabage haiba, sengna hayuni. Iche, nanaw na pato, napi atombi ama pusilak haure. Ha, matang asida, ani suba saruk loijare.